Á efnisskrá tónleikana eru tvö verk sem bæði tengjast trega og tjáningu tilfinninga. Cello Concertin eftir Edward Elgar og verk sem heitir In Memory eftir John Tower sem er bandarískt tónskáld. Cello Concert Elgars er auðvitað einn magnaðasti cello concert allra tíma. Mjög frægt verk og mikið spilað. Þetta var síðasta verkið sem Elgar samdi. Hann lifði í meira en áratug eftir að hann lauk við cello concertin en samdi ekkert meira. Honum fannst hann hafa sagt allt sem hann þurfti að segja í tónlistinni. Hann átti eins og mörg tónskáld svolítið erfitt tímabil á meðan á fyrir heimstyrjöldinni stóð og síðan árið 1919 semur hann sem sagt konsertin. Stuttu seinna deyr eiginkonans og það varð eiginlega til þess að hann endanlega sagði skilið við tónsmiðarnar. Að vissuleiti má heyra í þessum konserti mikinn trega og angurværð sem er kannski að vissuleiti hann að kveðja sinn starfsvettvang, en um leið kannski má segja að þessi konsert sé eins konar hinsta kveðja rómantíkurinnar í tónlist. Þetta er eiginlega lokapunkturinn aftan við rómantíska eða síðrómantíska skeiðið í tónlist. Það voru þetta nokkur tónskáld á fyrstu áratugum 20. aldar sem voru á vissan hátt svolítið á skjön við sinn eigin samtíma. Menn eins og Camille Saint-Saëns, Sergei Rachmaninoff og Elgar sem lifir lengur en stóra byltingin sem verður í kringum 1910 þegar Arnold Schönberg og Igor Stravinsky eru að semja sín byltingarkenndu verk. Þannig að þetta er í rauninni, cello concert Elgars er síðasta hárómantíska eða síðrómantíska verkið sem ennþá er flutt á tónleikaskrám um allan heim. Þannig að þetta er kveðja Elgars til heimsins, til tónlistarinnar, en um leið ákveðin lokapunktur aftan við heilt tímabil í tónlistarsögunni. Ég held að margir heyri í þessu verki líka ákveðna harmsögu sem tengist hreinlega einum tilteknum flytjanda sem var Jacqueline Dupré, breski selluleikarinn sem að lék þetta verk mjög eftirminnilega á 77. áratugnum og þurfti síðan að glíma við erfið veikindi og hætti að spila og var sem unni kippt svolítið úr leik í tónlistinni. Þannig að það eru margar leiðir til þess að skilja tregan og sársaukan sem býr í þessari tónlist. Þó að cello concert Elgars sé á vissan hátt þessi lokapunktur rómantíkurinnar, þá auðvitað hafa tónskáld á seinni hluta 20. aldarinnar sum hver kosið að líta tilbaka og einmitt nota kannski vinna áfram með þennan arf rómantíkur í öðru samhengi og á annan hátt. Og það heyrir maður einmitt í kammerverkinu sem við heyrum hér á eftir, sem er strengjakvartett eftir bandarískt tónskáld sem heitir John Tower, In Memory heitir það, og það er strokkvartettinn Siggi sem mun leika verkið. Ég held að þetta sé bara í annað sinn sem verki eftir hana hljómar á tónleikum á Íslandi, en þetta er feikilega áhrifamikil og vel samin tónlist, einmitt sem notfæri sér, getur lítið tilbaka en um leið fram á við. Maður heyrir svona ávæning af eða endurminningar af tónskáldum eins og kannski Debussy eða Shostakovich. Það er svo mikið Shostakovich í þessu. Mm-hmm. Þetta er svona, hún er alveg með sinn stíl en hún þorir að byggja á því sem hún enda kemur. Sko. Þetta er tónlist sem maður getur sagt að sé svolítið knúin áfram af tilfinningum, af svona afgerandi tilfinningum í ýmsar áttir, mikill sorg, miklum átökum líka. Þú láta mikið tvíendir og svona. Já. Tvíendina saman, sko. Já. Mjög ómstriða hljóma til þess að svona, sem eru mjög sársökafullir. Og hérna. Stundum of sársökafullir. Já. Já, og svo náttúrulega byrjar hún eða bara með tribut til Debussy. Þessi byrjun náttúrulega mjög impressionisti, sko. Þetta er svona vatnslitamynd hérna. Og hún semur þetta verk sem sagt í minningu náinn vinsinn sem var þá nýlátinn þegar hún fær pöntun að semja verk fyrir Tokyo strengjakvartettinn árið 2001.
þegar hún er komin af stað með að semja verkið að þá á sér stað árásinn á tíburaturjana í New York og þá leið kannski breytist svolítið eðli verksins úr því að vera minningarverk einn náinn vin og yfir í að vera minningarverk hópa fólki sem hún kannski þekkti ekki persónulega en varð fyrir miklum áhrifum af andláti þeirra. Þannig að þetta er á sinn hátt, held ég með að segja, mjög dramatískt verk og ber tilfinningarna svolítið utan á sér og það kallast mjög skemmtilega á við sellókonsert Elgars. Þetta eru á sumanhátt sambærilegar tilfinningar sem er verið að tjá. Það er þessi sársauki, angurværð en líka dramatík. Það er eins og maður komið við kvikuna á þessum tónskáldum í tilfinningalegum skilningi.